Katamu ngan, Miyerkules, ing 34 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan nang Bernie and Baby Hanson king karelang 37th wedding anniversary, Lito and Lori Samantha, Marlon and Joyce and Ira Takdol, Eric David and family, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan, Father Rick Luzon, Father Elmer Salonga, Pamela Ann Manalo, Emmanuel Yasua Aguilar king kayang 10th birthday, Anita Garcia Cura, Marisa Kapili Limyong, Nanette Montemayor, Wenchel Dizon Baez, Aiko Way, Bettina Carmela David, para king personal a kayadwanan, Jojo and Janet Villanueva, Andrew Sanidad, Mark and Michelle Rivera, Herminio Lynette Nucum and family, Bernie Baby Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gocuinco, Catherine and Tristar Soto, Christine Sotelo, John Carlo David, Alvin Lyson, para king malagwang kapaldanan, Bernie Hanson, Tennessee Razon Roque, Vicente Co Luciano Jr., Angela Eugenio Ramirez, Joy Dunca Espino, Wilma Ocampo, Father Raul de los Santos, Daisy Yaplito, Michelle Rivera, Jocelyn David, Ron Ingersoll, Winifred Boy Sanjongco, Jennifer Soriano, Adelaida Mañalac, Father Edwin Belay, Eliodora Balingit, Divina Gracia Carbungco, Ricardo Nogay Sr., Danilo Olazo, Susana Sotelo, Leticia Castro, Oraya Yuna Soto, Juan Third Soto, Danica Dumagin, Juanita Carlos, Gloria Sotelo, para king malagwang kapaldanan, Baby Saina Lorin Hope Matitu, Angelo Gizon, Basilica Binuya Quesada, Edel Umlas, Cyril Blue Galvez, Eler Bitug, Gloria Panilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Bernardo Garcia king kayang 25th year death anniversary, Eliseo Ramiscal Sr., Nizel Palmes, Constantino Armero, Elena Villanueva, Wilma Hirao, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo Severina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Rodolfo Concepcion Suangco, Apolinario David, Ricardo and Lucia Pasion, Faustina Santa Maria Jr., Luciana Olalia, Rodale Olea, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayabe. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Ngeni pu, ing aus tamu ngeni king Santa Iglesia tang mabilug a yatu, Red Wednesday. Malutung Miyerkules. Bakit pu? Daraun taya pu ini kasi kareng martir king kasalpantayanan tamu. Aliwa mu retang minunang 2,000 years ago. Detang anggang ngeni lulupigan da la king kasalpantayanan. Deng bayu-bayu pa mung mengamate, uling maniwala la king Dios, Kristiyanu, lalu na Katoliko. Misan metung tamu karela, daun tayang misa ngeni, kapigaganakan king pamasan metung tamu, king sikanan tamu, king kasalpantayanan at kapayapan. Karing panaun, king kasala tamu, king pamidaun kang Kristo, panagupu ta king Ibpa, manalangin tamu para karing mayalipit, karing kekatang kapatad Kristiyanu, at para ring pasiknangan la at manalapit karela para king pasulungan da kaniting pamanalipit karela. Ipanigapu tamu ing kapatawaran king kapamilatan niti, mibabayu at mikakabus tamu at mibibili king bie tamu king pakalulu ning Dios. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu ring sablang bansa king kayapan, kapayapan, at karinan ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang daratang king amanu ampong sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang datang king ligaya kambe ning kaligtasan, para king banal mung kapulungan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idalan da ka sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu. Isipan tala at ganakan ing kekatamung intensyon, ing kekatang panalangin king misang iti. Ganakan tala ngan deng Kristiyanung lulupigan da king karelang kasalpantayanan, deng Kristiyanung mengamate uli ning katapatan da king Dios. Makiagum tamu king bung tamung kapulungan at Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, king e mi lubusan aintindian a kalingapan mu, buburian mu ing banal mung kapulungan, magsan metung ya karing sablang ating kasakitan king anak mu. Pagkalam mu, ipanigapu mi king pamalalastas mi king magkakasakit para king lagyu mu, ing espiritu ning kapibabatan at lugud, ban meyakit ya ing tune at tapat a saksi karing pangaku mu. King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Kapaayagan. Ing tinuki ikit ku, metung ya pang maragul at makapagmulalang ulaga king banua. Ating pitung anghel a magdalang pitung salut. Deti ila ring pekataluing diling salut. Uling ila ring katataluan nang pangabugnus ning kasbu ning Dios. Balamu wari menakit kung metung a dayat malat a bubug a tataglusan ning malalablab a api. Ikit ku la naman detang mikamit tagumpe laban king lasip at ing keyang estatua, at laban ketang makilagyung katumbas ning metung a numeru. Makatalakad la king lele nang dayat malat a bubug. Tatalnan da la ring alpang binye ning Dios karela, Daralit de ing dalit nang Moises a talasuyu ning Dios, at dalit na ning Kordero. Ginu, Dios a lubus mayupaya, tutu lang maula at makapagmulala ring sabla mung dapat. Ari da ring sablang bansa, matulid la tutu ring kekang daklat. Ninu mu ing mikatakut keka, o Ginu? At ninu mu ing munye kapurian kekang lagyu mu? Ika mung bukud banal. Ing sablang bansa, datang la at samba la keka. Uling bilantad la karing sablang tau ring sablang dapat mung makatuliran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, aslagan mu kami king lupa mu at mangaligtas kami. O Dios, aslagan mu kami king lupa mu at mangaligtas kami. O pastul ning Israel, tingiran mu kami. Ikang makalukluk babo ring kerubines. Sumlal ka sana, isingan mu ing kekang upaya. O Dios, aslagan mu kami king lupa mu at mangaligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, misan pa balikdan mu kami, at ibat banua sumungo ka, lawen me at dalawan iting ubas. Sesen me iting tenam na, kabud ning wanan mung gamat. O Dios, aslagan mu kami king lupa mu at mangaligtas kami. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Nung kaluguran na ku ning ninuman, tuparan ne ing amanu ku, at luguran ne ing Ibpa ku, at ikami datang kami keya, at makasaut kami keya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan man, balu yung mangapalyari iting sabla, pagdakpan da kayu ring tau at paglupigan. Intriga da kayu at titisan karing sinagogas at panyukul da kayu. At king uli ning lagyu ku, idala da kayu king arapan da ring ari at ring mamuntukan. Ita ing maging pamikatagun para kekayu, ya ipasyag yu ing Mayap a Balita. At ini ing pakatandanan yu. E kayu painggutgut a isip tungkul kung nanu makananu yung ipaglualu ing sarili yu. Uling aku mismu, dinan da kayung kabiasnan at katuliran king pamagsalita a e ra agyung pakibatan at pakilabanan o payalyan ding kasalang yu. Mangapalyari iti at mangapanyaya kayu pati da karing pengari at kapatad, kamag-anak at kakaluguran, at ing mapilan kekayu papate da la pa. Ding sablang tau pikasaman da kayu uli ku, dapot metung man buak king buntuk yu, e ya masayang. Ing pamagparati yu, ya ing kakabus yu king bie yu. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Beautiful Broken people. Atin pung metung a kanta kang George Harrison. George Harrison, metung ya pu kareng Beatles. Ngana, "My sweet Lord, I really want to see you. I really want to know you. I really want to be with you, but it takes so long, my Lord." Ikanta-kanta ne pu ini. Nung lalu yu pu ini, ikakanta ne tang kasikat-sikatan da. Kanitang dakal la reng taung manintun karela. Ita pin abe na i metung kareng Beatles, John Lennon. Asabi na, "We are more famous than Jesus Christ," ngana. Ngeni, mete na pu i John Lennon, e da ne masyadung kilala reng anak na. Itang karelang pamaging sikat, angga mu ketang panaun da. O ngeni siguru deng anak-anak, e da ne kilala nung ninu i John Lennon. O reng susunud a lahi pa kekatamu. Pero i George Harrison, balang kakanta na pantunan ke ing Dios king bie ku, ngana. What are you looking for? Nanu ing pantunan mu? Atin pa metung a Catholic rock singers. Ing lagyu da pu, U2, ne? Ita pu peka-leader da, Bono ya lagyu. Mapilan a beses, migbisita no keng Santo Papa. Sisiklol da keng Santo Papa. Mag-concert la para keng pamangailangan da reng tau. Nganita metung dang kanta, "And I still haven't found what I'm looking for. And I still haven't found what I'm looking for." Pikanta-kanta da niya, pasibayu ita. Itang, e ke pa ikit ing tune kung panintunan. E ke pa ikit ing tune kung pagdulapan. There must be more than to life than this. Nung nanu man atyu kekatamu, balamu atin tamu pang panintunan. Atyu na ngan keka, ala ka sakit, problema, pero balamu atin ka pang panintunan. Atin pu metung a doktor, ing lagyu na Father James McTavish. Balamu ibat ya Switzerland, megaral ya London, megpraktis yang doktor king Australia. Ing linya na, kay, itang surgeon ya pu. Ing microsurgery, detang mangaselan a surgery yang gagawa. At yang doktor ya pu, king Australia, makipag-Bible study. At Katoliko ya pu, doktor ya pu yan. Memie ya pu recollection kekami, kekaming pare, memie recollection. Sabi na, "The longing of the human heart cannot be satisfied by what the world can offer." Ing panintunan ning pusu, ing pandulapan ning pusu ning tau, e ne man abie, e ne man apakibatan, e ne man apakabsian ning ibie na ning yatu. Agyang nanung atin ka, pekamaragul ka bale, pekamadakal ka pera, pekamatagumpe ka, itang pantunan ning pusu ning tau e na abie ning yatu ngan. Only God can fill it. Ing Dios mu mismu, ya mung makapakibat king pamangailangan ning pusu mu't kaladua. Balu ya pu i Doctor James McTavish, ngeni pu ing lagyu na Father James McTavish. Migpari ya pu. Migpari ya. Agyang pang sikat neng doktor, magaling yang doktor, mikwalta, minuna. Pero ngeni migpari ya pu. Nya, yang memie retreat kekami. Ngana ning Salmo 63, "O God, you are my God, I long for you. For you, my joy longs and is thirsting. My body pines for you like a dry, weary land without water." Balamu ing katawan ku, balamu malangi yang gabun a magdulap keka antimong danum. And siguru, makanyan ya naman tune ing pantunan na ning metung a tau. God's longing to seek and to save the lost. Balayu mo ikayung mandulap keng Apung Ginu? Balayu mo ikayung mantud keng Apung Ginu? Balayu mo ikayu mu itang mau keng Apung Ginu? E man tutu ita. Kasi atin pang manintun keka, magdulap keka, ampong mau keka. Balayu na ninu? Ing Apung Ginu mismu. For God Himself is longing to seek and to save the lost. Ikit yu yang tang i Zaqueo, tang metung ebanghelyu tamu, mapilan a aldo. I Zaqueo, buri neng akit ing Dios. Pero tang tinuknang Jesus, ikit ne ketsu keng tanaman ni Zaqueo, ngana, "Zaqueo, bisa kung munta keng bale mu," ngana. Nung buri mu kahit, buri da ka naman akilala. Zacchaeus, hurry down. I mean to stay in your house today. E pu magrasya ita? Balamu pantunan me ing Apung Ginu? Ing Apung Ginu, pantunan na ka naman. God is singing the same song. Nung makapagkanta ya siguru ing Apung Ginu, ing kakanta na, "I really want to see you, but it takes so long." Pantunan na ka naman ing Apung Ginu. King Genesis, takanita miasawa, mikasala la reng i Adan ampo i Eva, kena pengan de itang prutas e da man dapat kanan. Mikasala la, nang gewa da ta mikasala la, sinalikut la. Uling balu da atin lang kasalan, guilty la. Kaybat nanung gewa ning Ginu? I think this is Genesis chapter 3, ngana, "Where are you? Adam, Eve, where are you? Adan, Eva, nukarin kayu?" Pantunan na la. Agyang balu na, I'm sure balu na mikasala la. Sasalikut la. Pero ing Dios, pandulapan ya naman. Hindi lang tayo ang naghahanap sa Diyos, ang Diyos ay naghahanap din sa iyo. As God, as the Good Shepherd seeking the lost sheep. Agyang ing mayap a pastul, likwan no retang 99, pentunan ing mawala. Ngana pin Jesus king bale nang Zaqueo, "Today, salvation has come to this house." The meeting of man and God's longing is salvation, and salvation for all. When these longings meet, it is a beautiful story of salvation. Potang misagana la reng aduang magdulap, potang misagana la reng pareung mantun, karin ya daratang ing kaligtasan. Atin kung kutang, sanu ing mas maulaga keng banua? Sanu ing pekamaulaga keng banua? Muna siguru ing daya da reng martir. Nya pagselebran tamu ngeni, nya pun red martyrdom ing kekatamung misa ngeni. Detang malulupig ampo ring mete king kasalpantayanan. Kadua, the sweat of the missionaries. Ing pagal, ing sakripisyu da reng magmisyun para king kasalpantayanan tamu. E mu itang magmisyun mumunta kareng aliwang bansa. Agyang detang magmisyun keng mismung parokya tamu, detang tuturu keng katisismu, detang tuturu keng babo sityu, detang mag-Bible study, managkat, itang pipagalan da nga ita, maulaga king banua. At lalu pa, nanu ing mas paulaga na ning banua? The tears of a repentant sinner. Ing lua da reng taung bisang magbayu. Pantunan no ning Dios at paulaga niti. Ibo Sanchez, misan atin ya sinulat na, "Through our cracks, the light of God shines." E wari neng kayat sabian mu, atin kung mispak a milabas, atin kung pamagkulang. Balamu potang atin kang mispak, antimo pu ing metung a pasu, atin neng lamat, atin neng aspak. Balamu e ne perfect. Pero kanu ketang aspak a ita, karin ya dadalan ing sala ning Ginu, karin ya talagang akakit. Nganang Bo Sanchez, "I am happy I am part of the Catholic Church. God's amazing mercy." The Vatican, ngana, investigates colorful past and failures. They also saw how Jesus was working through her life and through our life, and she worked selflessly to help the poor and the church. Potang itamu, akakit ning Dios, agyang atin tang kasalanan, pamagkulang, gagawan pa rin ing agyu tamu para gawang mayap, ikakatula ning Dios iti. E na bibilangan nung nanu ing mali mu. E na kukwenta nanu ing pamagkamali at kasalanan. Pagselebran at pasalamatan ing kapagnasan tamu, gawan tamu ing agyu tamu. Ngana pin, God uses broken people. Ing Dios, gagamitan na la naman detang taung ali perfecto. Ika ita, ampo yaku. Nya sabi na pin ing kekatang reflection, "Beautiful, broken people are loved by God." Kaluguran no ning Dios ding taung ating pamagkulang, pero akakit na naman ing karelang mayap, kayapan, at karelang kapagnasan a banal. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Malugud a Dios, lalapit kami keka, antimong metung a banal a kapulungan, a mibait king krus nang Kristo, metung a banal a kapulungan, a keragul kabanalan, aduang libung banua, ibat king maligayang daya da ring martir. Kareng balang panalangin, nga ta pung makibat, Ginu, ikabus me ing balayan mu. Itangan pu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king marok a tratu, laban karing talasalpantaya, at laban king kabilugan a komunidad ning banal a kapulungan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king pamagdili-dili karing sukulan at pangainipan king pangabiyag pauli ning kasalpantayan tamu kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king liligalig ning mitipun karing makasalikut a lugal, bang makasamba at manalangin pauli na ning e mipaintulutan king panga-Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king keyalan ustisya, gera, terorismo, kidnapping, pamipasakit, pamakapate, at sablang dusa at kakisakitan, pauli ning kasalpantayanan Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king pamipalaganap at pamanawa king coronavirus, lalu na para karing frontliners a mitataya karing bie ra, ban kambilan at lingapan da ra ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ngeni, nga tamung agnan-agnan sumabe kaybat da ring balang panigapu, keka, o Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Itangan pu. Keka, o Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing obispo at pari, a pepatuknangan at babawal dang ganap king kasuyuan da king banal a kapulungan, o karing hayagan a pamipulung, ipanalangin ta king Ginu. Keka, o Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing relihiyoso a misyonero a silbag da at makapibie-bie karing bie rang mitagulaling king Dios at banal a kapulungan, ipanalangin ta king Ginu. Keka, o Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing maganakang kayanakan a lalaki at babai a mibabawalan lang makatupad king pangaturu at pamangayag da antimong pamagpari at magrelihiyoso, ipanalangin ta king Ginu. Keka, o Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing pengaring e mipaintulutan turu at paragul karing anak da king kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Keka, o Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing talapag-obra, mangabiasa at propesyonal, at pamamagtukan at lalako da obra at pamikatagun sumulung, pauli ning papasyag da ing kasalpantayanan da king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Keka, o Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing miyawa na king coronavirus, bang malagwa lang maulu at kumayap, ipanalangin ta king Ginu. Para karing biktima a miyangu bie at pepasari king coronavirus, ba ning Dios pagkalaman na lang alang anggang kapaynawan king kayarian na, ipanalangin ta king Ginu. O Ginu. O malugud a Dios, ikit mu nung makananu ing bie at kamatayan miyarap la king makapagmulalang pamipagal king bie nang Jesucristo a Anak mu. Ing kapanayan nang Jesucristo kekang ligaya, iting mipamagkalal king susundu mi para ngeni king panaun mi. Bawasan mu ing takut mi, pakayan mu sana ing biyayatan a pupusadan mi. Pakasngawan mu kami king sakit a panamdaman mi, king kasakitan a daralan ning banal mung kapulungan. Ila sanang munye bie, maging panulu at panibatan na ning kapayapan a ipanalangin ning yatu mi. kang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu tanggapan no ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Tanggapan mu la, ipanigapu mi, O Ginu, ring panalangin at ain sakrifisyu a yampang mi king kapakumbaban at pamagkalam mu king pamagdusa pauli ning pamanalipit da, pauli ning kekaming katapatan king kasuyuan keka, ing matutula la sanang makisanmetung king sakrifisyu nang Kristong Anak mu, layun atalastas da sana ding lagyu ra, makasulat na la king banua, kagum ding mepili. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat, matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, O Dios a malugud mi ampong maganaka. E kukupas ing lugud mu, king kapamilatan ning mayap a balita a penaral ning Anak mu, a bubuklud-buklud mu la ring tau ibat karing mialiwang lahi king metung mung kapulungan. Pasulungan me ing kapulungan mu king kapamilatan ning upaya ning Espiritu mu, ing pamisan metung nasa da rang sablang anak mu king metung mung aptas. Babie meng patutu ing alang angga mung lugud, pasiknangan na ing kapanayan mi, tanda na mu naman ning tune ming alang anggang tipan a pengaku mu ampon tiparan mu king kapamilatan ning Anak mung Jesucristong Ginu mi. Uli nita, ing banua ampon ing yatu, daralit da ing masayang kapurian king kekaban ning bie mu, kabang ikami, kambe da ring mabilug a yatu a banal a kapulungan, papasyag mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung malaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu king keka Santa Iglesia, lalung-lalu na keti king kekaming kapulungan, parokya ning Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, lalung-lalu na ring meging martir a mibie king karelang sariling bie para king kekaming kasalpantayanan at lugud keka, ing kasuyuan king kekang Santa Iglesia at kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, ding sablang meangu a bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang santo, ding sablang martir a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin a tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamiyapan peng pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pasyag ta pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. King kapamilatan niting sakramento, O Ginu, patibayan mu ing katutuan da ring talasuyu mu, at ipagkalam mu karing sasalpantayang tapat keka, a ngeni daralan dusa at kasakitan. Ing atukyan de sana ing Anak mu, king pamamamusan king krus da, king sablang kapagsubukan a daralanan da, mabibie lang ligaya king lagyu ra antimong Kristiano at bininyagan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung pamilya at kaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Panalangin tala ring anggang Kristianong malulupig, migsakripisyu para king kasalpantayanan ta king Dios. Ing kekatang misa midaun ne. Salamat king Dios. Balayan a pinili mu, balayan